Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh hk'a lehˬ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 105 maˬ, 105 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 15. Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yaꞈ, ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ htawˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Taˇ yaꞈ, taˇ htawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ pehˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ paˍ awˬ moˍ, mvuhˇmiˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ, venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ ve, uˉ peunˍ hpawˇ sheh k'ai ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Hk'aw k'o, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve. Peuˬ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te ve chaw kaꞈ teˇ moˍ cawˬ leh, awˬ nu teˇ moˍ k'o mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, k'oˆ ve yaw ve te ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ-a k'o, ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve, yaw hpehꞈ ve, laꞈ naw juˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te-a laˇ k'o kaꞈ, caˇ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, lawˇ paˇ pawˇ leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ k'oˆ maˇ yaw le k'oˆ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, chaw yaˇ chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ haˆ maˇ yaw haˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi hpaꞈ le, Buddha hpaˍ shaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw ve, a shu yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo ve hpaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve te ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ yaw haˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi awˬ yawˇ hui yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Buddha, Dhamma, Sangha k'o, Buddha, G'uiˬsha bon hkawˇ leh yawˇ ve hpaꞈ naˉ, hk'a shuˍ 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 ve le, Buddha, ဘုရား တရား သာဂါ naˉ, maˇ hkawˇ k'o le, ဘုရား တရား သာဂါ le, k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o Buddha le, Sangha le, Dhamma le, chi ve aꞈ yehˇ ve naˉ. K'o chi ve chaw G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ve ceˇ, G'uiˬsha kaꞈ bon hkawˇ kaꞈ, bon hkawˇ chi aꞈ cuˇ ve maˍ chehˇ ve သံဃာ k'oˆ ve G'uiˬsha ve chaw hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve pa taw, yawˇ hui chi maˇ k'oˆ haˆ maˇ yaw haˆ ve hpaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ taweh maˇ k'oˆ lo le, Buddha hpaˍ shaˍ chi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. A shu yawˇ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ taˍ chehˇ leh naˍ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ leh cawˇ-a ve k'o, taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ heˆ ve htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'o, chi awˬ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve law, Chiˇ mvuh 105 awˬ taw ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yaꞈ. G'uiˬsha yawˇ tcuh-a ve chaw htaꞈ nawˬ hui taˇ ca yaꞈ mehˍ k'oˆ ve, nawˬ hui yaꞈ k'o nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ k'oˆ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ taˇ htawˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ taˇ yaꞈ taˇ htawˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve Eˇliˇshehˇ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ 42 g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ ngaˬ hui geh ha tawˆ k'ai, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ ngaˬ hui geh ha tawˆ k'ai k'oˆ ve pa taw, oˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo le, yehˬ miˉ tawˍ maˇ peuˬ nyiˇ hkeh tawˆ la leh, yaˇ nehˬ oˇ ve 42 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ cheꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. K'o, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te yawˆ yan ve Daˍviˆ k'o, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ yaw ve yaˇ nehˬ 42 g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tiˇ pehˍ ve, chi ve htaꞈ nyi htaˇ, oˇ G'uiˬsha chi maˇ cawˇ heˉ neˬ, G'uiˬsha chi a ciˉ te naˉ jaˇ neˬ, chi hk'e ceh k'oˆ ve chi hk'e ceh maˇ te cawˇ tehꞈ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ awˬ le, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ngaˬ hui taˇ htawˇ taˇ yaꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ lawˬ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'a leh maˇ te, bon kanˉ hk'a leh maˇ te, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ hk'a leh maˇ te, Hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ te te leh a shu yawˇ ve awˬ yaˇ tcuh k'o yawˇ k'awꞈ yuˬ a ve, yawˇ bon saˍ laꞈ te ve mehˍ, yawˇ bon kanˉ te ve mehˍ, yawˇ a chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ, oˇ hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ, yawˇ a yuˬ baꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ, ngaˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ, G'uiˬsha tcuh a ve mehˍ k'oˆ ve, oˇ kanˉ k'awꞈ te laˇ k'o, ciˉ ceuˬ yaˇ geh maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ, ciˉ ceuˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ, ciˉ ceuˬ yaˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na, yawˇ shiˍ yawˇ teˇ hk'a hpehꞈ chehˇ ve. A k'oˆ k'o chi hk'e ve k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Leh Sawˉluꞈ a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'e le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ ceˬ maˇ te leh chaw moˍ chaw cuˇ geh maˇ chehˇ leh chaw moˍ chaw cuˇ a maˇ hawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ tuˬ laˇ. A k'oˆ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw k'o leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon yawˇ k'oˆ ve yoˬ, yaw ve yoˬ, chaw moˍ chaw cuˇ geh chehˇ ve yoˬ, chaw moˍ chaw cuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ ve yoˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon teˇ yawˇ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ ca cawˬ la k'o, chi ve ngaˬ hui a yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ tehꞈ htawˇ, awˬ yaˇ tcuh yuˬ leh hkuiˬ muiˬ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hkawˇ tiˉ naꞈ nawˬ hui, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ te k'oˆ ve k'o kaꞈ, a ci ve kaꞈ maˇ hawˍ sheˍ. Chi pa taw chi hk'e le ve chi yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Bon kawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon kawˇ maˇ hpehꞈ leh bon kawˇ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, saˍ laꞈ leh maˇ hawˍ daꞈ pa taw awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve nawˬ moˍ ngaˬ moˍ te daꞈ ve hk'e laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'aˇ suh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Ceˇ cawˬ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ bon saˍ laꞈ htaꞈ ga tuˬ pon, bon aꞈ kawˇ leh bon aꞈ ga tuˬ awˬ pon kaꞈ bon aꞈ k'awꞈ kaˇ leh bon aꞈ k'awꞈ shoˍ shaꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve chi, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law le k'o, awˬ lawn pawˆ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, Buddha hpaˍ shaˍ k'o, yawˇ ve G'uiˬsha leh yawˇ ve bon hkawˇ leh yawˇ ve hpaꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ htaiˍ hk'aw teˇ tehˬ ve le. Chi pa taw taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve oˉ k'oˍ pui ve, hk'a leh caˍ ve hk'a leh taw ve htaꞈ ngaˬ hui te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyi, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyi ngaˬ hui geh teˇ chehˇ tawˆ k'ai k'oˆ ve chaw, Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. Eˇliˇyaꞈ geh lo ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nyiˇ pun htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi dawˬ k'o, dawˬ maˇ hpehꞈ yaˇ ma yaˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ shawˆ ve hpehꞈ ve pa taw, yawˇ chi oˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawehˬ chi mehˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aw te peuˬ piˇ taˉ-oˬ ve daꞈ ve kanˉ te piˇ-oˬ ve, chi hk'e ve aꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˇ maˇ yan k'oˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yehˬ miˉ tawˍ ma peuˬ nyiˇ hkeh tawˆ la leh chi hk'e le ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ te luˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve awˬ lawn, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ tuˬ cawˬ ve nyiˇ pun ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Chi pa taw nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ law le chi ve kaꞈ le. Oˇ haˍ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o, a shu yawˇ hk'aw muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a leh caˍ leh taw leh ha pa hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Shu mvuhˇ shu miˬ hk'aw chehˇ ve cawˬ k'o, ha pa hpfuhˇ teˇ chi maˇ heˆ piˇ a ve leh teˇ hk'oˆ e piˇ leh maˇ caˇ dawˬ maˇ dawˬ lawꞈ te leh yawˇ hk'aw yawˇ ca caˇ te caˇ tcuh chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi teˇ moˍ leh teˇ moˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha pa hpfuhˇ piˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ. Ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o, awˬ hk'a biˇ caˍ piˇ ve yoˬ, suhˆ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ, caˬ shiˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu chi maˇ heˆ piˇ a ve pa taw leh, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'o pa ve hk'e le, yawˇ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e le, awˬ hk'a bvuhˆ g'a caˍ tuˬ yoˬ. Yehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'e le hpehꞈ leh awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ cawˇ ve, chi pa teˇ hpaˍ hpaˍ taˍ uiˍ maˇ g'a ve chi ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ caˍ piˇ maˇ taw piˇ pa taw, saˍ laꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpeˆ dawˇ toˇ ve, chi pa taw ngaˬ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ bon maˍ toˇ k'o, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ ve, vaꞈ ma peuˬ hu a ve, vaꞈ yehˇ chi hu a ve, awˬ hk'a dehꞈ maˇ te caˍ. Chi pa taw vaꞈ ma peuˬ chi awˬ yehˇ teˇ hpaˍ cuˇ g'a hk'a bvuhˆ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon aˉ hk'aw chehˇ ve caˇ maˇ lawꞈ pa taw, awˬ paˇ awˬ kui ca chehˇ shu heh hk'aw hko hk'aw loꞈ e k'o, chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ chi vaꞈ ma peuˬ k'awꞈ pehˍ leh k'aˉ htaw pfuhˍ piˇ ve, leh k'aˉ htaw pfuhˍ piˇ ve pa taw, vaꞈ ma peuˬ chi shu hko hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ, oˇ kaˬ lo caˇ maˇ g'a, aˉ hk'aw caˍ laˇ ve k'o maˇ bvuhˆ, awˬ yehˇ k'o hk'a biˇ k'awꞈ paw ve, awˬ yehˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ tuˬ ve, A ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ceˇ hu caˇ paˍ te ve hk'e le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ bon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw k'o leh k'aˉ taˇ htaw pfuhˍ, chaw taˇ k'ai, oˇ taˇ k'ai, chi ve taˇ te, oˇ ve taˇ te k'oˆ leh ngaˬ hui yuˬ tiˍ ve maˇ hkawˇ k'o choˆ k'ai ve, control te ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve กรรมการ, ngaˬ hui ve committee uˉ peunˍ laˇ ve te laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te k'oˆ k'o saˍ laꞈ taˇ hu loˬ. K'oˆ tuˬ g'a maˇ loˬ. Awˬ tehˬ yoˬ. กรรมการ committee teˇ hpaˍ yuˬ tiˍ leh ngaˬ hui k'oˆ laˇ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'oˆ k'o saˍ laꞈ taˇ hu loˬ. K'oˆ tuˬ maˇ loˬ. Awˬ lawn k'o saˍ laꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ hui tcuh laˇ te laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuh a ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve bon maˍ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh tuˬ ve sheh k'ai tuˬ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi nyi G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'oˆ ve, paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, prophet k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ te ve nawˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve maˇ heˆ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ taˇ te loˬ. A shu yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ awˬ liˇ teh leh chi ve maˇ g'a te, oˇ ve maˇ g'a te, chaw maˇ g'a k'ai, oˇ maˇ g'a k'ai, ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'e ceh te k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ gaˬ piˇ le, hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ, chaw hk'aˬ maˇ cawˬ cawˬ piˇ, uiˍ la mvuh la maˇ g'a le, co ha hpawˇ teꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o nyiˉ tiˍ a ve, hoˆ tiˍ a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ hpeh tiˍ a ve leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ leh k'aˉ htaw pfuhˍ a ve, chi hk'e le ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ bon hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ le. Chi hk'e te cawˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ teˇ k'o hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ yuˬ leh taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˍ tuˬ chi shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ k'o, nyi bawˬ ve pa taw, maˇ nyi gaˇ ve pa taw, hkawehˉ ve pa taw, venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Chi ve lehˬ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ miˉ tawꞈ nyiˇ hkeh laˬ leh chi pehˍ tcuh le k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o laˇ tehꞈ yehˇ k'o naˉ nehˬ le, taˇ hkui taˇ hkui g'uiˬ hk'a k'awꞈ hk'a le gui to ve k'awꞈ ve le gui to leh shu a ca shu shaꞈ toˇ ve yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ k'o mawˬ htawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ keu a leh ca kawˇ te ve, shu mawˇ ca yuˬ ve, ca dawˇ baˬ ve, ca hiˉ ve, ca shuˍ shaꞈ ve chaw peuˬ taˆ. Chi pa taw chaw peuˬ taˆ naˉ nehˬ, Eˇliˇshehˇ kaꞈ to G'uiˬsha ve chaw kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ yawˇ maˇ yan k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve pa taw, yehˬ miˉ tawꞈ nyiˇ hkeh laˬ leh yawˇ a cheꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, venˇ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tcuh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve anˇ tuˬ te chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo chi hk'e le ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ ve luˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo a loˉ htoˇ nawˬ hui taˇ heꞈ k'oˆ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'e yoˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'e yoˬ k'oˆ laˇ k'o chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Shaˍ tiꞈ teˇ ngaˬ hui hk'aˇ lo hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ hk'aˆ yoˬ mehˍ le. Oˇ ve teˇ hk'aˆ kaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ hk'aˆ yoˬ mehˍ. Oˇ teˇ hk'aˆ tawˆ la ve, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ, oˇ teˇ hk'aˆ ve chaw lehˬ a lo naˍ baꞈ nyiˇ deˇ deˇ ve mehˍ. Oˇ teˇ hk'aˆ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a. Oˇ kaꞈ oˇ chehˇ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ paˍ deˇ deˇ. Chi teˇ hk'aˆ lehˬ mehˇchawˇma hk'aˆ, chi teˇ hk'aˆ lehˬ mehˇ haˍ ma hk'aˆ deˇ deˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve. Mehˇ haˍ ma hk'aˆ, mehˇ haˍ ma hk'aˆ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kaˍ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw loꞈ-e paˍ loꞈ-e, maˇ loꞈ-e paˍ k'o yehˬ k'a maˇ hpehꞈ leh hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve hk'aˆ. Mehˇ haˍ ma hk'aˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ naˍ baꞈ nyiˇ hk'aˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te caˇ gaˇ ve hk'aw uiˍ la, paw sha gaˇ ve pa taw mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ hkiˉ awˬ hkiˉ shawˍ leh g'uiˇ toˇ g'uiˇ toˇ leh, oˇ chaw haˉ ca maˇ toˇ ve shu miˇ ma e ca te toˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ hk'aˆ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ chi awˬ liˇ maˇ daꞈ-oˬ ve chi hk'e ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ maˇ hpehꞈ. Yehˬ miˉ tawꞈ nyiˇ hkeh tawˆ la leh cheꞈ baˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve hk'aˆ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ chi ve 42 g'aˇ htaꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha yehˬ miˉ tawꞈ nyiˇ hkeh tawˆ la tcuh leh cheꞈ pehˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ meh maˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi chi hk'e tiˉ te caˇ ve k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ chaw teˇ hpaˍ chi chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ shoꞈ shehˉ chehˇ ve pa taw, chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Yehˬ miˉ tawˍ cheꞈ k'o maˇ cheꞈ k'o kaꞈ, G'uiˬsha jawꞈ hpehˇ la ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ, chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, a chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ yaw maˇ yan k'oˆ pehˇ yaw pehˆ ve chi G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˉ k'oˆ ve chi k'oˆ de k'oˆ maˇ, Eˇliˇshehˇ chi oˉ k'oˍ nyiˉ ve, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nawꞈ a ve yoˬ, oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ ve. Paw la htaˇ kaꞈ cawˬ leh maˇ cawˬ ve paˇ kuiˉ a ve k'oˆ loˬ naˉ le, laˇ awˬ hkawˇ k'o paˇ kuiˉ a ve. K'o chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ chi ngaˬ hui paˇ kuiˉ a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve awˬ hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpanˍ ce a ve, Le ngaˬ hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ naˆ-e ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ jawˬ suhˉ-e ve, mehˆ hk'oˆ kaꞈ cehˬ ve, le nyi maˇ sha sha-e ve maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ leh hpaˇ iˍ naˆ iˍ te-a, naˆ rawˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ deˇ yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ hk'aw G'uiˬsha te taˍ ve chaw hpaˇ chaw teˇ g'aˇ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi leh, po htawˇ ve chuˇ jaˇ ve, po htawˇ ve cawˇ nehˆ jaˇ ve, po htawˇ ve naˆ hkeuꞈ jaˇ ve, po htawˇ ve ca mawˬ hk'e yoˬ ve, po htawˇ ve yehˬ miˉ tawˍ hk'e yoˬ ve k'oˆ ve chi hk'e ve naˉ ne le, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ g'aˇ nyi leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˆ yan daꞈ tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi leh nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan meuˇ loˆ ha loˆ leh maˇ g'a ca k'oˆ toˆ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ aꞈ teˇ ceuˬ te hpanˍ ve, yawˇ aꞈ teˇ ceuˬ te hpanˍ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ taˇ htawˇ taˇ yaꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ tawˇ nuˇ to shaˆ chi G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ k'o awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ meuꞈ jehˇ-a ve aꞈ, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ awˬ hpaˇ lo chehˇ-a ve aꞈ, aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ cuˇ leh caˇ tuˬ caˇ caˍ piˇ tcuh ve. K'o Yawˇnaˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, ngaˇ lonˉ htaꞈ cuˇ leh Yawˇnaˆ G'uiˬsha hkawˇ na la tuˬ awˬ pon te piˇ ve. K'o choˬ kaˬ lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haiˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ maˍ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a ve pa taw, yehˬ miˉ tawˍ htaꞈ tcuh leh G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve. K'o chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ paˉ hpawˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha huˉ yeˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha chehˇ-a ve k'o, nawˬ to yawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ tiˉ k'o lehˬ, venˇbaˆ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ caweh te leh, mvuhˇ haw hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ leh nawˬ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ shaˉ hkiˆ venˇbaˆ ca taˍ ve k'o lehˬ, chi lehˬ nawˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ htawˇ taˇ yaꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ paw la ve htaꞈ te leh oˇ suh lo hk'a tiꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ ve hk'aw g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ lawˬ le. Chi ve chaw a shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ taˇ htawˇ taˇ yaꞈ k'oˆ ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ yan leh a shu yawˆ yan tuˬ le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˍ leh a shu caˍ tuˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh a shu na tuˬ ve le. Ngaˬ hui hu a, ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui geh tuˍ keu tiˆ keu leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ yawˆ yan maˇ taˍ uiˍ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, bon kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'o, Yawˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'e k'o k'awꞈ peꞈ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le a shaꞈ mawˇ leh suh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ shu hpeh leh tiˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ shu ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'o a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ tanˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh hk'a dehꞈ yawˆ yan chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˉ ceh taw piˇ kaꞈ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ leuˉ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ geh teˇ geh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon moˍ shiˉ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ leh shiˍ yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ taˇ yaꞈ taˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ jawꞈ la ve mehˍ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'oˆ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ pon sheh k'ai laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ ve jiˆ ve venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˆ yan piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve, Chi pa taw awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ hk'a leh dawˇ law leh gu leh te k'ai chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, g'a te k'ai ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve hk'aw ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ htaꞈ te k'ai tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ la taw la awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, ka te ve kanˉ teˇ ceuˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la leh, kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ pa taw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo, teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co hk'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.